Klɛŋklɛŋ hu lɛ, mikɛ shidaa baaha wɔ chairman, Seth Afotey. Ni agbɛnɛ hu lɛ, mada kpeebii fɛɛ ashi. Mɛi ni nyɛɛɛ ba, mɛi ni nyɛɛɛ ba, wɔmiida amɛ fɛɛ amɛshi. Ni wɔdromɔ naa, wɔwo kɔɔyɔɔ lɛlɛ, wɔtee shia, wɔtsu shia nɔ, wɔkpɔtɔ, wɔshwa. Wɔkɛ Nyɔŋmɔ tee, lɛ nɔŋŋ ekɛ wɔ ku wɔsɛɛ kɛba. Nɔ ni makpa fai pɛ ji ekomefeemɔ. Nɔ ni makpa fai pɛ ji ekomefeemɔ. Nti nyɛhaa wɔkpa, ekɛ wɔ shɛ eko. Nyɛmi ale nyɛmi, weku ale weku, naanyo ale naanyo. Kɛ mɔ ko kɔ̃ bo lɛ, tsi obɛŋkɛ lɛ ni okɛ lɛ awie. Ni okɛɛ lɛ akɛ nɔ ni efee bo lɛ, ebɔ naa. Kɛkawo kpaa nɔ. Kaatsɛ mɔ ko, shi mɔ ni fee bo nii lɛ, bo hu ni okɛ lɛ awie. Miwie pii, miikpa fai, nyɛhaa wɔfea ekome. Because 50 states lɛ ni wɔyɔɔ yɛ America nɛɛ, kɛ atsɛ New York lɛ, ale akɛ very, very strong state, state ni hewalɛ yɛ mli. Shi mina akɛ sɛɛ pii nɛɛ wɔkpe sɛɛ. New York lɛ wɔkpe sɛɛ. No makpa nyɛmimɛi fɛɛ fai, kɛ wɔbii lɛ fɛɛ fai, ni wɔnyɛ wɔfee nɔ ko ni wɔdamɔ shi jogbaŋŋ. Wɔsɛɛ afi lɛ, kɛ Naa Nyɔŋmɔ aŋmɛ wɔ gbɛ, ni wɔbana akpe shi yɛ biɛ, wɔyi afa fe nɛkɛ be ni wɔyi bafa nɛɛ. Shi kome ekoŋŋ lɛ, nyɛhaa wɔkpaa ntintin. Nɔ ni ba, kɔɔyɔɔ ewo lɛ fɛɛ kɛho, wɔje afi lɛ shishi. Mɔ fɛɛ mɔ aŋmɛɛ nɔ fɛɛ nɔ he. Mɔ fɛɛ mɔ aŋmɛɛ nɔ fɛɛ nɔ he. Ni ekomefeemɔ ni eba wɔteŋ, koni wɔsɛɛ afi lɛ, ni wɔnyɛ wɔkpɔtɔ fe nɛkɛ ni wɔshwa. Naa Nyɔŋmɔ dromɔ kɛ mɔbɔnalɛ naa, wɔnukpai lɛ, amɛnyɛ amɛmiitsu nii yɛ Ga. Wɔnyɛhaa wɔkɛ sɔlemɔ kɛ faikpamɔ atsi amɛyisɛɛ. Ajieɔ shi kɛjɛɔ he ko, ni akɛshɛɔ he ko. Bianɛ, obaakɛɛ egbɛ yɛ je lɛ mli fɛɛ. Wɔheɔ wɔyeɔ akɛ wɔ Ga Maŋtsɛ ni wɔna, ebɔ mɔdɛŋ, kɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ shia fɛɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ. Wɔkɛ sɔlemɔ kɛ faikpamɔ anyiɛ amɛsɛɛ, ni nitsumɔ kpakpa ni amɛtsuɔ, ni eya nɔ, koni wɔ, nɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee ni wɔkɛwa amɛ, koni eye emuu. Tswa, ni omanye aba.